So, willkommen zurück auf Mars City. So, mir waren auf dem Weg. So, wo waren wir? Bei „Erreichen Sie schnellstmöglich den Betrieb Enpro“. So, da gehen wir jetzt hin. Jetzt muss ich mich erstmal wieder da zurechtfinden. Weil nebenher läuft ja noch das Projekt Shadowman. Hey you! Can you help me? I'm trapped in here. Release the door locks and get me out. Ach, der möcht auße. Aktiviere Raum, öffne Raum. So, was heißt das, wenn wir den aktivieren? Oh. Ach, jetzt haben wir den pulverisiert. Oh, reißt euch bloß zusammen. Vielleicht hält ma doch den annern Knopf drücken. Naja, jetzt is er weg. Oh, dann mal en Aufzug. Runter. So, System offline. Da braucht ma en Code. Hammer nicht. Tja, das war's mit dem. Ach na, nicht schon wieder die Spinnen. Die haben uns eh schon so gestresst. Aber wie viel noch? Ja, hör doch auf. Ja, wie leck, was ist denn da los? Wo kommen denn die alle her? Boah. Und gespeichert haben wir noch nicht. Diese Tür, na. Jetzt, wo ist denn die? Oh, die ist leer. Da haben wir grad noch 10 Kugeln. Nehmen wir die da. Oh, ich hör schon wieder an. Ja, das gibt's ja gar nicht. der is aa noch. So, wir san mitten im Überlebenskampf. Des. Noch mehr von den Ungeziefer? Na. Oh, sehr gut. Jetzt hammer mal wieder e bissel Gesundheit gekriegt. So, da hammer wieder e Magazin gekriegt. Jetzt gehn mer, da hammer zwo Türen. Wie war des? Waren die falsche da? Und jetzt? Oh Gott, macht's mir ja nie irre. Da geht's eh net weiter. Oh, des is gut. Da freut mer sich aber. Noch mehr vielleicht? So, jetzt gehn mer da um, weil da drüben is zu. Marine, base schematics show all passages out of your area blocked. The only way through is by traversing the EFR, mechanical subsystem with two possible routes through it. Activating the system will get you a direct route, but it's dangerous. Extending the service bridges is safer, but the lighting systems are fried. Make a choice, Marine. Good luck. So, treffen Sie eine Wahl. Ach, da is schon wieder so finster. So, was hammer da? Aktiviere EVR-System. Ah, Licht is schon mal gut. So, und jetzt? Achso, war's des schon? Und jetzt? Da oben oder da soll mer da oben? So, jetzt speichern mer lieber, bevor mer irgendwo unten liegen. Oh. Wie zum Beispiel so. Vielleicht sollt mer da andersherum runnergehn. So. Und jetzt das? Da hammer was. Oh, wie viel noch? Lot noch. Oh, da liegt noch was. So, was is jetzt da unten? Oder steht noch was auf dem Plan? Wahrscheinlich net. Dann gehn mer widder darf ich. So, bevor mer nochmal springen, speichern mer. Oh, schaffen mer das überhaupt? So, und jetzt? Ach so, das dreht sich. Und wenn mer jetzt da mit müssen, weil die andere Tür da drüben zu ist. So, nochmal speichern. So. Sonst wer? Na. Okay. Was haben wir da? Starte EVR Bearbeitung. Videoverarbeitungssystem läuft. So, und jetzt? So, ab mit dir, Freund. Ach, jetzt ist das immer drüben offen. So, jetzt warten wir mal, bis das Ding kommt. So, das war zu erwarten. Aber da gehen wir doch gar nicht um, oder? Das war doch ziemlich knapp jetzt. So, wollen die uns verarschen? So weit springen wir doch nicht. So. So, was haben wir da Schönes? Plattform. Da ist zu. So, sonst noch wer? Steigen wir auf die um, da haben wir wieder mehr Munition.